chingwai chingsai ka do pen sini tum chingwai det pen masi ajak ding klue por pen ilitum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nilitum ning class sap pen ka do go we ASDC KSA KNCA ka do we members bitame che don sar pen si non ke wangji 2024 MP election general election along ASDC hin pen ka chepate dunji fan akehai Johnson be XEM lo la pen ASDC agent secretary lo lang fancy ASDC nominated candidate ason nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bang nilitum kadu e pangdak itu si pini bang lo si afransi formally lo patum yata nilitum asong do anita am welcome lo sta yes president hisab alang Francis nili welcome lo kan Adom kedu ta muka Basi alam the bang ke non ke bang je election a importance mane a significant aputha ka bang nili chiu ni je ingtu the semet alang li phan Johnson be XEM lapend General Secretary ASDC hak ke cheng pen since inception of ASDC mang ke thek pen on poni tame karjap thip lo alang CM doi sahi tame khe farman dong re farman ing thir jir semera bang ke tangka maha ke chu tamala puson tamala samat thanga abot nama be jarabe si bang ke lalo hinia bang ke alang li note karjap thip apin polo lapen un pohitame partila anak kisung por hitame mena ana tum kat lab hitame puthot ni litum ASDC bang ke pangtang thu je phani litum mang bor ilo asmer bang ke 2019 an kan pen asi bang bom pen non ni litum ahin pen alang li phansi litum toy dunik po athe ilitum kat dogo beta chinilo MOU do det penafi 1995 MOU do det penafi non puan hitame menang an a party atum adak MP ke toy dun lo tebol hitame hadak parliament at chataya long non puan hitame karbiang long arara kisum jasmer bangke kar ikithenai main aspiration la bangke article 244A Bharat Kachari arona long ke tok dak laso putha hitame madua MP hitame hadak klar dak pen che songdun dut pen compromise me pin pen lason abang ave lasi alang phan chini baka lason be lutang te litung kado hitame lo karjap thip ke do thip lapen kangthir jir lapen che song un labang so ning ke the